Helo, dwi hefo Giant, Mage ag Ken, a da ni'n mynd i chwarae Minecraft heddiw. Mae Mage yn mynd i gychwyn, achos mae pawb arall wedi ofyn. Wedyn hwn di ryw byd arwyddiad. Mae ti'n ei hwn. Ni wedi gwneud sbron y sbeidar. Mae'n os. Mae'n creative, so mae'n iawn. So, hwn di torch, a mae'n dod on. A wedyn, ydych chi'n bildio be bynnag efo hein, ac os ydych chi eisiau newid pethau, ydych chi'n mynd ar hwn. Fi sy'n cychwyn wan, Mage. A dyn mae Jack yn mynd i gario mor. Doedd y bottom o'n gweithio yn y dwi'n meddwl. A dyn ydych chi'n gallu bildio be bynnag ydych chi eisiau'r creative. Dwi yn meddwl bod fi yn mynd i... Os ni wedi gwerthu... Weithio ydych chi'n gallu ffindio villagers, so rhaid chi fynd yn eitha pell i ffindio nhw. Villages. Iaws, ie. A dyn ydych chi'n gallu bildio be bynnag ydych chi eisiau'r creative. Mae hwn yn uchel. Mae'n dŵr uchel ag mae'n mynd i fod yn awesome pryd mae'n cael ei orffen. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i wneud y waliau allan o birchwood. Mae lot o wahanol fathau o bren. Mae awkward, mae loads o wahanol bethau. Mae spruce, birch, oak, literally pob beth. Ac os ydych chi'n update efo loads o weithiau, ydych chi'n gallu cael enchanted pethau, cychod, diamond swords. Mae diamond sword yn efo anyway, so. Ys mae di cael ei update, obviously. Na, ti'n ma'n update efo. So dwi'n meddwl bod fi angen birchwood. Os ni eisiau adael fi fynd allan. A ydych chi'n gallu cael bucket of water, so ydych chi'n gallu gwneud afon i'ch hunain a pethau. Pam sy'n ti'n gwneud afon dy hun, so. Be sy'n mynd ganol? Lot. Wel. Un reit o fanna, un reit o fanna, un reit o fanna. Mae'n literally bo man. A peidiwch o poeni, dio ddim yn nos drwydydd. Mae o'n gallu bod o'n fore. Na i fynd i gysgu. A da chi'n gallu mynd i... Mae'n wahanol fathau o hein. No, gyd efo weapon, seeds, crafting tables. A dyn bydd o fore ar ôl iddo fo ddeffro, a dyn mae fore a mae lot o ysweithio o'n. Ac yn fore mae lot o'r monsters yn cael ei lladd achos maen nhw licio'r nos a dyn nhw'n licio bore. Ond os mae mewn dŵr, mae'n hollol iawn achos dyn nhw'n llosgi. Be ti'n neud o'n chyna? Ti'n mynd i gorffen y ti efo to? Ysfi orffen o. Ydyn ydych chi'n gallu... Mae'r tiaws... Ydych chi'n gallu newid o'i survival os ydych chi eisiau hefyd. A mae'n anoddach. Lot o'n yna. Os ydych chi'n gorfod ffeindio'r blocs mae gyd. Os ydych chi'n professionals. Fydd yn hawdd, ond dyn ni ddim yn professionals. A di'r byd bron byth yn gorffen yn y gêm yma. Helo.
Ond mae'n anferth o. Mae'r gêm wedi cael leia 10 miliwn o bobl wedi download i fod yn meddwl. Ac i ffwrdd un y simne ydy rhoi dyn darn hwnna a cael cobweb. Wedyn ydych chi'n rhoi hwnna yn ôl. Wedyn mae'n erchol simne. A wedyn... Neu jyst gorffen y trios yma. Efo lliw gwahanol, ie. Ie, achos mae'n random. A dyn da chi angen y drws yn lle bynnag. Random house. So, mae bach yn fwy o... Cobwebs. Gadi cem chwarae. O, ie. Mae'n fwy realistig ar ôl i Giant/Jack weithio yna fo. Mwy realistig. Ond yn angen y stair i actually ddim gallu mynd fyny. Ysgol. Ie. Dwi ddim yn confused o o'n mae o. Mae wastad yn... A mae hwn wedi cael ei updatio dipyn o weithiau achos fel arfer mond wooden doors yna. Ond yn hwn mae'n loads o wahanol fathau. A dyn, mae wedi gorffen. Wedi gorffen obviously, ond... A swn i'n symud y torch na, o na, yr un reit yn canol y rŵm. Random. So dyn nhw'n gwneud rhywbeth extension o'n wneud edrych fwy cool. Yn gallu cael fatha... Second. Ac o ffordd un mines ydy, da chi'n mynd reit at gwylod y lle. A da chi'n tyllu... A tyllu... A dyn os da chi'n mynd digon dyfn, nech chi ffeindio gold ore, diamond ore, loads o bethau. Redstone. Yn bos yna unrhyw beth yn Minecraft heblaw am wneud vehicles fflio. Ie. Oedd yn literally pob peth yn ti'n gallu rhan fwy o bethau. Ond wrach yn yr updates nesaf bych chi'n gallu. Ie. Nesaf hwnna'n awesome. Ydy'r lleill yn recordio? Neu chi sy'n cael ei recordio? Os ych chi'n gallu cael double treehouse. Fel ma'n edrych chwan. Just a lot gwell, obviously. Obviously. Dyn to. Dwi actually angen ei o'n y fwy. O fwy? Ie. Do. Ti'n meddwl bod Ken? Na gael ei cynnig yr... Dwi'n just angen... Ma. Hwma. And you do the rest.
nefnig eisiau. Ie. Felly newydd ar really tiny. Edrych lot gwell o wan. Professional, nid o ond. Okay. Be mae'n dweud wan? Fair, nefnig eisiau.